Tikilluaritsi. Qangami tusagassiortunik katersortitsigatta tassa uperorneqartarnikuugatta Naalakkersuisut nipaattarpallaaqimmata, taamaammat taakkua sapaatip akunnerikkaarlugit Naalakkersuisut saqqummiisarneri taanna kingumut aasiit ingerlateqqilissavarput. Taavalu tassani massakkut Naalakkersuisut ilai angallammata uanga ullumikkut angalanikka ippassarmikkut angalanikuuvunga, Amerikamiinnikuuvunga, aamma Ilulissaniinnikuuvunga, Ilulissani siulersuisut isumasioqatigiinnerat, selskabitigut isumasioqatigiinnerat ingerlanneqarnikuuvoq. Taavali Amerikamiippunga uuliamut tunngatillugu saqqummiilluta uulia gassimilli. Tassa Jessi angalanissaagaluarpoq, taanna sinnerlugu angalanikuuvunga. Siullermik isumasioqatigiinnermut tunngatillugu Ilulissani pisoq siulersuisuunerit isumasioqatigiinneranut tunngatillugu. Tassani qulequttat assigiinngitsut pineqarsimapput ullut marluk, taavani selskabitigut siulersuisui peqatigalugit taavaniissimavugut, taavali qulequttat assigiinngitsut pingaarnersiorlugit ingerlassimavugut. Siulleq tassa ineriartorneq annertuupilussuarmik taanna aamma sammineqarsimavoq. Tassa sooq taanna qulequtaq tassami nunarsuarmioqataagatta tassani sammisimavarput. Atortorissaarutit nutaaliat malinnaasariaqarput maani nunatsinni, aamma nunatsinni atugaalernerat tamakkua soorunami malinnaaffigisariaqaratsigu. Annertuumik tunngatillugu suliassanik aamma eqqartueqatigiippugut suunersut nunatsinni aningaasaliiffigineqarsinnaasut tassani aamma sammineqarsimapput. Selskabillu taakkua sulisui siulersuisuilu tunniussaqarsinnaanerat avataaninngaanneersunik takkuttunut taanna aamma oqariartuuteqarfigivugut. Tassani piareersimasassasut. Aamma piujuaannartitsinissamut tunngatillugu suliniutaat taanna ingerlanneqarsimavoq aningaasaqarnermut naalakkersuisoq naalagaaffiit peqatigiit orniginnikuusimavoq, taakani aamma piujuaannartitsinissamut tunngatillugu suliniutit samminikuusimavai. Taavalu aamma tassani selskabitigut aamma paasiniaavigisimavagut qanoq ingerlasimanersut tassuunartaatigut. Taava tassani paasivarput selskabitigut siuarsimaqaat. Annertuupilussuarmik siuarsimapput tamakkuninnga tungaatigut, taannalu nuannaarutissaavoq. Piujuaannartitsinissamut tunngassuteqartut tamaviisa eqqarsaatigalugit oqariartuutit taakkua soorunami najoqqutaralugit ingerlaniarsimapput. Selskabit siunnerfiinik assigiinngitsunik tunngatillugu. Aamma oqaatigerusuppara selskabitigut tassaapput inuiaqatigiit pisuussutaat ilaat. Tassami uagut pisuussuterput pingaarnerpaaq tassa inuk maaniitsoq. Taava taanna sakkerivai selskabitigut. Selskabitigut assigiinngitsunik suliaqartarneri eqqarsaatigalugit periarfissallu tunniussinnaasai suuppat aamma taakkua sammisimavugut. Soorunami tassani suuneri tulleriiaarlugit taakkartersinnaagaluarpakka. Kisianni tassani pingaartuuvoq oqaatigissallugu suliffissanik tassani annertuupilussuarmik tunniussaqartuupput, ilinniarfissanik aamma annertuupilussuarmik tunniussaqartigit. Taamaammat inuiaqatigiinni annertuupilussuarmik taakkua selskabitigut iluaqutigivugut. Apeqqutaaginnartarpoq selskabimmi sorlermi sulerusunnerluta aamma qanoq ittut inissimanerluta. Selskabillu tassani piginnaasai qaffassarniarlugit aamma nalilersuisoqartarsimavoq. Kisianni uani illuatungaatigut sulisui pingaarnertut qitiutinneqartarsimapput piginnaasai qaffassarlugit. Piginnaasai qaffassaraangamik nunatta pisuunnguallattarpoq ataasiinnarluunniit piginnaasaminik qaffaagaangami. Taamaammat nuannertupilussuuvoq tassani ullut marluk taavani Ilulissani samminniuk. Taava tassunga aamma atatillugu selskabinut tunngatillugu piujuaannartitsinissamut ingerlatsinerat eqqarsaatigalugu selskabit ataasiakkaat kaammattorusuppassi taakkua saaffigissagussi itinerisumik paasissutissanik taava tassanngaanniit pissarsinnaassuusi. Taavaniinnitta nalaani aamma ersarissumik oqariartuuteqarfigivakka selskabitigut uani selskabinik piginnittut tassa uagut inuiaat kalaallit Ilaasa piginnittui qummut qiviaraangamik unnukkut innaraangamik ullorissat isiginnaartarpaat. Imatut paasillugu angerlarsimaffeqanngillat. Aamma ilai inissianik tunngatillugu ajornartorsiuteqarput. Taamaammat selskabitigut kaaviiaartitai 26 milliard missaanniikkamik qanittut kivitseqataasinnaanerat tassani suliakkerneqarput. Selskabit ataasiakkaat qanoq tunniussaqarsinnaappat, massakkut selskabit ataasiakkaat namminneq sulisuminnik ilaatigut inissiaateqartarput. Kisianni suli sukumiinerusumik qanittut suleqatigiinnerusinnaavugut inissiat tungaatigut inerisaassalluta. Sinerissami tassani eqqarsaatigalugu maani periarfissat assigiinngitsut ujartortariaqarpugut. Taavalu tassani taanna kingunerivaa qaammatit pingasut missaanni massakkut suleqatigiissut sulereerpat apuussaqartussaassasut Naalakkersuisunut isummerfigisinnaassamik. Ilai taava aperisinnaassapput naammanngilaq INI A/S-eqarnersi, Illuut A/S, imaluunniit allat suliassat naammassisimanngilagut inissianik tunngatillugu. Ajornartorsiuteqarpugut, taamaammat taanna anikerneqarnissaanut tunngatillugu aaqqiiniartariaqarpugut. Taavara selskabitigut 26 milliard missaanni kaaviiaartitaqarput. Taakkunanngaanniit arlaatigut aaqqiiniartoqarsinnaaguni nuannissagaleroqaaq, aamma piginnaasanik ulikkaarput, aamma naatsorsuutigaarput inuit ataasiakkaat tulluusimaarutigilernerissagaat selskabitigut. Tassa misigillutik, tassani piginneqataallutik, kiffartuunneqarlutik, arlaatigullu aamma iliuuseqartoqartoq. Taamaammat tassani taanna siulersuisut isumasioqatigiinnerat taamatut naggaserneqarpoq, tassani aamma suliakkerneqartut. Taamaammat oqaatigerusuppara periarfissat assigiinngitsut eqqarsaatigalugit atorluaanissamut tunngatillugu, piuaannartitsinissamut tunngatillugu aqqutissatut isigineqarlerup tamanna. Aamma tigilluarneqarpoq. Aamma Ilulissaniitilluta iluatsillugu taavani mittarfissamut tunngatillugu qaartitseqqaarneq pivoq. Nukappiaraq marluk ilagivagut, tassa Karl Frederik ilagivai qaartitsilermata. Paalu aamma Felixi. Taakkualu qaartitseqqaarput, aamma taanna persorsiutigineqarpoq. Saniatigullu aamma taavaninnit nalaani Qasigiannguunukarpugut, Ilimanaanukarpugut, Aasianniippugut. Tassani maani nalinginnaasumik ilassinninneq ingerlanneqartartoq. Sinerissami aamma siammartilaarlugu Aasianni tassa ilassinnippugut, Ilulissani ilassinnippugut, Qasigiannguani ilassinnippugut, Ilimanami ilassinnilluta. Taannalu aamma nuannarineqaqaaq. Taamaalilluta aamma innuttaasut qanimut oqaloqatigalugit. Taava Amerikaliarpugut taassuma kinguninngootigut, tallimanngornermi maanga tikikkatta ataasinngornermi aallaqqippugut Amerikaliarluta, tassani Jess Svane angalasussaagaluarumi, angalanera taanna kissaatigami tassa uanga tigussagiga, taava taakkunngarpunga uuliamut gassimillu nittarsaaseqqilluta. Tassami oqaatigisinnaavara una uuliamik pilersaarutit atorsimagaanni, taava takuneqarsinnaavoq 2-minngaanniit 14 tungaatigut taanna nittarsaassineq iluatsilluarsimasoq. Taavalu 14-iminngaanniit appariartorsimavoq soqutiginninneq. Tassani nunarsuarmi uuliat akit apeqqutaasinnaapput aammalu politikki. Soqutiginninneq annikillingaatsiarsimavoq. Taamanikkut 2-minngaanniit 14 tungaanut akuersissutit 20 missaanni pigivagut, qillerinerit aamma ingerlanneqarsimapput. Taava aamma oqariartuutigineqartarsimavoq soorlu iluatsitseqarsimanngitsoq. Ila iluatsitsisimaqaagut, selskabit ilaat Kern 6,5 milliard missaani aningaasanik atuisimavoq maani nunatsinni. Paasissarpassuarnik katersisimapput selskabit taakkua. Taakkualu paasissutissat nunatsinnut apuunneqarnikuupput. Taavalu akuersissutit utertinneranni piffissap aalajangersup iluani taakkua paasissutissat selskabit allat atorsinnaavaat. Qillerinerit assigiinngitsut Maani nunatsinni ingerlanneqarsimapput 76-iminngaanniit massakkumullu 15-it. Taakkunani arfineq-marluk uuliamik takussutissanik peqarput. Aamma oqaatigisinnaavara 76-imi tassani Simiutaq sioraani, Kangerlussuup paavaniitsoq Simiutaq sioraani, Kangaamiumut qillerimik taasartagaani. Tassani gassimik aqqusaageqartoqarsimavoq, taavalu tassani pingasoriarluni tassami supisoortoqarluni, qaminniarneqaqattaartarsimavoq, taanna milinniarneqartarsimavoq, qaammatingajak atorneqarluni. Taamaammat takussutissanik peqarpoq uuliaqartoq aamma gasseqartoq maani nunatsinni. Iluaqutigisimanerparput maani nunatsinni. Aap, akileraarut tungaatigut takusinnaavarput, isaatitsisimavugut suliffissanik aammalu ilisimasanik katersikkat tassani apuunneqarsimapput. Taakkualu selskabip siunissami atorluarsinnaavaat. Massakkut uani takusinnaavarput aajuna ujarak uulia tassa Nuussuarminngaanniit Nuussuarlu uani Uummannap sulluaniit, Paikatsillu akornanniitsoq Nuussuaq tassani ujaqqat qupigaanni iluatungaani uuliaasarput. Seqinermi iligaanni kooriulertarpoq uulia taanna. Una videoaq ingerlassagaluarpoq, puilarujuussagaluarpoq una gassi. Taanna takuneqarsinnaavoq, tassani aamma massakkut Nuussuarmiitsoq. Taannalu gassi tigisiffigineqarsimavoq misissorneqarlunilu. Taannalu uuliat eqqaaniittartut tassa gassi taamaatsiffaarik tassa assinguvoq. Taamaammat ilimanaateqarpoq tassani. Aamma oqaatigerusuppara apersorneqarama KNR-imi Qanoroomi uuliamik tunngatillugu tassami ilimanaateqarnersoq tamanna. Taava oqarpunga naluara. Uanga naluara inuttut. Kisianni oqaatigisinnaavara Amerikkarmiit tamakkuninnga ilisimasallit misissuinerit takutikkaat nunatta kitaani 17 milliard nappartat ilimagigaat maani nunatta kitaaniitsoq. Nunatta avannaani 3 milliard missaaniissasut, taava Tunumilu 34 milliardiissasut. Tassa imaappoq 51 milliard nappartat maani nunatta imartaani ilimanaatigineqartut. Taamaammat annertuupilussuuvoq. Taava ilaasa aperissapput: Soormitaava nunarsuarmioqatigiit massakkut CO2 annikillisaaniarnerani atatillugu taamaalissavisi, uuliaseerniassavisi, aamma sooq nunatut massakkut CO2-mi annikillisaatutut tassani iliuuseqassavisi, iliuuseqarniarpisi uuliaseernermut? Oqaatigisinnaavarput nunarsuarmioqatigiit tassani uuliaseernermut tunngatillugu misissuinerat ersarissamik takutippaat 2040-kkut tungaanut atuinerat suli qaffakkiartuaartussaassasoq. Taamaammat sooq uagut aamma aningaasarsiorfigisinnaassannginnerput taanna apeqqutaaginnassaaq. Suliassat assigiinngitsut eqqarsaatigalugit tassani soqutiginninneq aamma nunatsinni tassa qaffassaqqittariaqarparput. Naqqaninngaanniit aallarteqqipput, tassani uuliaseernermut tunngatillugu USIK pisortaqarfiat, inuussutissarsiornermut pisortaqarfik, taanna suliaq ingerlatippaat. Naqqaninngaanniit aallarteqqillugu. Tassami soqutiginninneq qaffassaqqittariaqarami. Selskabersuit nunarput qimatallakkaangamikku taava soqutiginninneq aamma appaallattarpoq. Taava qammaaqqinniarneq ingerlatinneqarpoq. Taava takusinnaavarsi massakkut uani nunap immikkoortuini qanittut neqeroortitsineq ingerlanneqassasoq aamma qaqugukkut aallartissasoq. Paasissutissat aamma sukumiisut inuussutissarsiornermut naalakkersuisoq tassa tikikkiarpat, ikummatissinillu naalakkersuisoq tikikkiarpat, Qaanaaminngaanniit tikikkiarpat, neriuppunga taanna saaffigissagissi. Uani massakkut tassa uanga taakkua sinnerlugu saqqummiinnikuusakka taakani takutilaaginnarpakka. Taamaammat uani taakaniinnitsinni, Amerikamiinnitsinni, takuarput aamma qanoq uuliamut tunngatillugu suli soqutiginninneq annertutigisoq. Tassa saqqummersitsivimmi annertuupilussuarmik ingerlataqarput. Aamma selskaberpassuit tamakkunaneerallutik. Taamaammat neriuuteqarluarfigeqaarput aamma tassani atorluarneqarumaassasoq. Aamma oqaatigisinnaavara 2019-imi akuersissutinik aamma tunniussaqarnikuullutik. Taakkualu Tunumi pipput akuersissutit. Taavalu aamma oqariartuutigivaa selskabip taassuma ukiut tullerni marlunni ingerlaneranni tassa qilleriniarlutik. Soorunami avatangiisinut tunngatillugu piumasaqaatigut sukannersut naleqqutariit ingerlasussaassapput. Aamma taanna ilaatigut tunuarsimaarfigineqartarsimavoq. Sooq uuliaseernermut tunngatillugu tassani misissuinerit aamma soqutiginninnerput tassaniiginnarpa oqariartuutiginikuuarput inuussutissarsiorneq aalisarnermut tunngatillugu isertitagut tassa nunatta kaaviiaartitaanut isertitaanut tunngatillugu 92,5 procentiupput. Allanik tapeqartariaqarput. Aatsitassarsiornermut, takornariaqarnermut, inuussutissarsiut allat inerisarfiusut tassanngaanniit isaatitsinissarput taanna siunniupparput. Taamaammat suliassagut tassunga tungaatigut takutissallugu taperseripput avaqqussinnaanngilarput. Aamma oqaatigerusuppara ukiuni kingullerni 14-iminngaanniit massakkumut suliffissaaleqinermut tunngatillugu suliagut tamaviaarinnikuugatsigit immikkut ittunik qulequttanik 16-inik qulequtalerlugu suliniutit taakkua qanoq ittut suliffissaaleqisut ikilisarsinnaanissaannut tunngatillugu suliaqarsinnaasugut taanna suliaq ingerlanneqarsimavoq. Taanna takutissinnaavarput aajuna kisitsisinngorlugu appariartingaatsiarsimaqaaq. Aningaasanik isaatitsiffiit allanngornikuusimanngillat ukiuni makkunanngaanniit uungalu taakkuinnaasimapput, kisianni suliffissaaleqinermut tunngatillugu akiuiniarnerit ingerlassimapput. Aamma inuit ataasiakkaat piginnaanngorsarneqarsimapput, piginnaanngorsaqqiinnerit taakkua oqaqqissuunga nunatsinnut pisuunnguallassutigisarparput inuit ataasiinnarluinnit tamakkuninnga piginnaanngorsaraangamik. Taamaammat iluatigaagut aamma inuusuttut massakkut tassuuna piginnaanngorsaqqitsut. Pingaartupilussuuvoq massakkut ilinniartitaanermut tunngatillugu aamma suliagut tassani tapersersissagigut, tassami aqqutissiuuttariaqarpagut suliffiit nutaat qaffasissummik isaatitsinissamut tunngatillugu periarfissat, taamaalilluni inuit ataasiakkaat imminnut napatinnerulernissaannut tunngatillugu aqqutissiuussallugit. Suliat suliffissanik pilersitsinermut tunngatillugu salliutittaqattaarsimavarput, selskabitigut kiffaanngissuseqartillugit aamma inerisartillugit. Taamaammat aamma selskabitigut tamavimmik massakkut ajunngitsumik ingerlanerat taanna oqaatigineqarsinnaavoq tamangajammik, immaqa taamatut oqaannaraanni. Arlaatajaasiit tamavimmik oqarama tamavimmingaasiit paasissavaat. Tamangajammik taamatut ajunngitsumik ingerlavoq. Taamaalilluta aamma massakkut ajornartorsiutassaq taanna inissianik tunngasoq. Aap, taakku suluusalinnut tunngatillugu tassa mittarfeeqqat aamma taakkua ingerlattariaqarpagut. Aamma piginnaanngorsaqqinnerit allallu ingerlatiinnartariaqarpagut. Aammalu inuusuttortagut kaammattoqqillugit ilinniarniaritsi atorfissaqartinneqarpusi. Inissianik tunngatillugu aaqqiiniarnernik tassa suliaq aamma ingerlapparput. Nuannersorpassuarnik pisoqarpoq nunatsinni, unammillagassarpassuaqarpugut aamma suli. Tamaanga unissanngilagut. Qujanaq. Naja. Okay. Hallo. Kan I høre mig? Ja. Med hensyn til bestyrelsesseminariet, hvor du har bedt de selvstyreejede virksomheder, bedt de selvstyreejede virksomheder om at komme med nogle løsninger til at løse boligproblematikken i Grønland. Hvilken idé i det er der at sætte en købmand, en teleoperatør og en shippingmand til at finde en løsning på det problem? Er det ikke boliginvestorer, er det ikke boligbranchen som sådan, ejendomsbranchen, som kender svaret på det? Naatsorsuutigeqqissaarpara taanna apeqqut taamatut saqqummissasoq. Ilaana ineqarnermut tunngatillugu taakkua ajornartorsiutillit ilisimalluinnarpaat. Aamma suliaqartartuusut ilisimalluinnarpaat qanoq ittut suliaq taanna aaqqinneqarsinnaasoq. Kisianni ilumoorsinnaanngilaq akit taamannarujussuaq qaffatsinneqarnissaat taakkua ingerlanneqassasut. Aningaasat killeqarput. Aamma oqarusuppunga suliniut taanna selskabit ataatsimoorlutik tigulluarpaat, aamma INI A/S selskabimik tassani peqataavoq. Aamma inuussutissarsiornermut, ineqarnermut naalakkersuisoq peqataavoq, taamaammat uanga qularinngilara arlaatigut periarfissanik, anillariarfissanik nassaarteqarsinnaasoq. Taakkua inuit taakkartikkatit suliffeqarfiit umiarsuutillit imaluunniit niuertut allallu. Nalunngilaat sulisutik ilaatigut inissaaleqisut. Aamma nalunngilaat maani nunatsinni ineqarnerup tungaatigut ajornartorsiuteqartugut. Taamaammat nutaarsiassaanngilaq. Aaqqitassaruna periarfissarlu taanna uagut toqqarsimavarput selskab tassani peqatigiillutik tassani kivitseqataasinnaanerat. Der er nok ikke nogen tvivl om, at de selskaber kan mærke boligproblemet blandt sine medarbejdere, også med høje priser. Men derfra så til, at det er dem, der skal være med til at løse problemet. Har de kompetencer til det? Oqaqqissuunga selskabit taakkua nammineq massakkut sulisuminnut ataasiakkaaminnut ilaatigut aamma inissiaateqarput. Nutaarsiassaanngilaq. Tele inissiaateqarpoq. Ralli inissiaateqarpoq. Air Greenlandi inissiaateqarpoq. Taamaammat taakkua ukua nukiit kattullugit ataatsimoortillugit kivitseqatigiitsinniarigut. Peqatigiilluta INI A/S peqatigalugu, aamma kommunit peqatigalugit, aamma ineqarnermut naalakkersuisut peqatigalugu. Alloriarfissat taakkua ujartortariaqarpagut. Taannalu qaammatit pingasut iluanni saqqummiumaarput qanoq ittut periarfissaasinnaassanersoq. Aamma qularutiginngilara sanaartortartut ilaatigut tassani qanoq qisuariaateqassanersut tassani oqimaalitarneqarumaartut. Jensina. Aappai. Uuliasiornermut tunngatillugu. Qallunaat tulleriiaatiinnavileramik, mianersoritsi uuliasiorasi pinngortitarsuarsi sequmissavarsi, advarselerpassuit takkussuuttutut ilerami piffissami matumani. Kisianni tassa aamma paasisakka naapertorlugit, nunami uuliasiornissaq isumannaannerunerarlugu siusinnerusukkut imaat siunniunnikuuarsi nunami uuliasiorsalliutinneqassasoq. Kisianni massakkut soorlu tusaasinnaagiga aamma imaani uuliasiorneq nunami uuliasiornertut annertutigisumik periarfissatut isigilersimagissi. Paasininnera eqqorpa? Uani massakkut periarfissat ilaat sumiiffiit ilaanni tassani sumi uuliasoorteqarsinnaanersoq taanna oqariartuutiginikuuarput. Aajukua Nuussuarmi taavalu Tunumi imartaani tassani. Aajukua nunami periarfissatut takuneqarsinnaapput aamma qaqugukkut tassa massakkut suliaq taanna ingerlatinneqaleruttorpoq. Taamaammat sumiiffiit ilaanni takussutissaqarluartumi tassani nunami aamma misiliilerpugut. Oqaatigineqarsinnaavoq siornatigut tassani Nuussuarmi misissuisoqarnikuusimavoq ilaana. Taamaattorli takussutissarpassuit Nuussuarmi Nuussuullu eqqaani avannamut aatsaat ujaqqat taakkua saqqummiissagut Sikillingi uani Kangerlukasummi tassa taakku ujaqqat nassaassaapput kisianni avannamut tamaat aamma uunga kujammut taamaallutik. Taamaammat neriuteqarluarfigivarput. Taava qallunaat taamatut oqariartuuteqarnerat tassa taakkua naatsorsuutigereerpagut aamma taamatut oqalissasut taamaattorli paasissutissat ersarissut takutereerpaat nunarsuarmeeqatigut uuliamik atuisinnaanerat aamma atuiniarnerat qaffakkaluttuinnartoq aat 2040 tungaanut. Suliniutit assigiinngitsut nukissiutinik aamma ataavartunik suliaqarpugut. Aammalu periarfissanik tunngatillugu Nunarsuarmeeqatigiit nammineerlutik aamma suliaqarput, nukissiutit ataavartut, qinngornerni ulorianartuni allaat nukissiutit allallu ingerlallugit, taakkualu CO2 tassami nunarsuarmi kissakkiartornerat apparsaataasinnaaneranut tunngatillugu suliniutaapput. Taamaammat periarfissanik ulikkaarpugut. Tassa imaani nunamilu assigiimmik soqutiginarsaani ingerlanneqassooq. Tassa sumiiffinni ataasiakkaani, sumiiffinni ataasiakkaani. Kisianni oqaatigissooq avatangiisinut sunniutigisinnaasaat taakkua nikinnikuunngillat. Mianerinninnissarput taanna salliiornikuuvoq, salliiornikuuvoq aamma tassani oqaatigillugu nunarsuarmi atortorissaarutit pitsaanerpaat atorlugit suliassat ingerlattassagaat. Tassa suliaq sunaluunniit taamaattussaavoq maani nunatsinni ingerlakkitsi. Imaappoq avatangiisinut sunniutigisinnaasaannut tunngatillugu appasinnerpaaffianiitittariaqarparput. Yes. Du nævnte, at inden for de kommende par år, 2 år, så vil der blive igangsat to boringer. Hvilke selskaber står bag, og er det on- eller offshore? Selskab taakkua ukiorpassuit maani nunatsinni paasissutissanik katersiaqattaarnikut selskabeq PGS NUBIC, TGS NUBIC taakkua tassani selskabimik piginneqataasimapput. Taakkualu massakkut selskabit Tunumi sumiiffiit aalajangersimasumi misiliiniarput qillerillutik. Taanna selskabi GGU, GGU-mik ateqarpoq. Kisianni taakkua paasissutissat sukumiinerisut inuussutissarsiornermi ikummatissanullu naalakkersuisumut paasiniartuugukkit tulluarnerpaassagaluarpoq. Taakkua sukumiisunik paasissutissanik tunniussaqarsinnaapput. Uani uanga massakkut Amerikami saqqummiinikka taakkua nereqqitaraluit oqariartuuteqarpunga. Tak, det vil jeg gøre. Kim, tror du virkelig på, at der er internationale investorer, der vil komme til landet, når et medlem af det regeringsbærende parti, Henrik Fleischer, foreslår, at de finansielle institutioner skal statsliggøres? Og at der skal, hvad er dit syn på det? Uani soqutiginninneq, uuliamut tunngatillugu soqutiginninneq, gassimullu soqutiginninneq oqareerpunga naqqaninngaanniit aallartisaqqilerparput. Annertusaqqinniarlugu. Aamma oqaatigissavarput massakkut qillerisoqarniartoq taanna oqariartuutigineqarpoq. Ukiut marluk ingerlaneranni. Taamaammat uanga neriuuteqarfigivara. Inuit ataasiakkaat assigiinngitsunik oqariartuuteqartarput ilaana. Kisianni eqqaamassavarput naalakkersuinikkut politikkerput aajuna aqqut aatsitassani tunngatillugu ikummatissanik tunngasut taakkua nunatsinniit pisuussutigut uummaattut atorluarneqarsinnaanissaannut taanna sulissutigisariaqaripput. Så vil jeg stille spørgsmålet på en anden måde. Bifalder du Henrik Fleischers forslag om, at selvstyret skal etablere en bank i selvstyreregi? Uani bankimut tunngatillugu uanga aningaasaqarnermut naalakkersuisoq taanna kaammattuutigissavara. Tassani suliassat qulaajarneqartarnikuummata siornatigut tassani sukumiinerusumik nassuiaateqarsinnaassasoq. Taamatut oqariartuutigerusuppara. Bankimut tunngatillugu Inatsisartut siornatigut eqqartortarnikuuaat, taamaammat taakkua takussutissat aamma aaneqarsinnaapput, partiit ataasiakkaat qanoq oqariartuuteqarsimanersut. Bankitut tunngasut. Aap, Jensina. Unaana, qujan, unaana apeqqutiginiarlugu Aasianniikkavit aamma taanna ilassinniinnermut atatillugu aamma qularnanngitsumik kommunalbestyrelse borgmesteri ataatsimeeqatigisimassagakku nunaqarfinni illoqarfinnilu katitigaanni eqqarsaatigalugu assersuutitut uagut Sermitsiami aviisimi samminikuusagut kangerluk inuerutilersoq Kullorsuaq inuussutissarsiornikkut aatsaat taama periarfissarissaartigisoq, meeqqeriveqanngitsorluunniit, periarfissallit inerisarneqarnissaat periarfissaqanngitsullu allatut periarfissanik neqeroorfigineqarnissaa qaqugu tullinnguutissava, Ane Hansenilu ataatsimeeqatigiinnersi qanoq ilisimatitsissuteqarfigisinnaaviuk? Tassa takusinnaavara Ane Hansen aamma oqariartuuteqarsimasoq Sermitsiami tassani tunngatillugu. Oqaatigerusuppara kommunit kiffaanngissuseqarput, kommunit, illoqarfiit, nunaqarfiillu qanoq inerisarneqarnissaannut tunngatillugu taakkua oqariartuuteqartussaassapput. Uagut selskabitigut Pilersuisoq kiffartuussissanik tunngatillugu tassani kiffartuussinissamut isumaqatigiissuteqarpugut tassani atatillugu. Taava illoqarfinnut, nunaqarfiit illoqarfinngorusunneranut tunngatillugu aamma oqariartuut tassa pissanganassooq kommuni aamma tassani qanoq qisuariaateqassanersoq, kommunalbestyrelse isummerpat taava tassanngaanniit suliaq aamma ingerlanneqaqqissinnaassaaq. Kisianni kommuni tassani kiffaanngissuseqarnerat ataqqilluinnarlugu uagut isumaqarpugut. Her i fredag, lørdag, søndag var der en stor sikkerhedspolitisk konference i München. Mig bekendt var medlem af Naalakkersuisut ikke til stede, eller nogen fra administrationen. Er det ikke utilfredsstillende, at det er den danske udenrigsminister, der skal udtale sig om forholdene i Arktis? Og er der et eller andet arbejde fra din side på at skabe en situation, hvor Grønland sidder med ved bordet, når vigtige forhold om Arktis diskuteres internationalt? Uani qularutigineqassanngilaq nunatsinni tunngassuteqartut, Issitsimillu tunngassuteqartut pineqaraangata naalagaaffik sugaangat uagut nerrivimmik tassani issiaqataassasugut. Taanna qularutigineqassanngilaq. Aamma massakkut nunani allani naalakkersuisorput suliaminnik aamma ingerlataqaleruttorpoq Ilulissani, tassani Issitsimik periusissiaq pillugu taavani katersertitsivoq. Taamaammat suliassat assigiinngitsut ilaatigut issiaviit tamaviisa en, to, tre ornittaqattaarsinnaanngilagut. Taavalu tassani ataqatigiissaarneqartarpoq naalagaaffillu. Okay. Taamaalilluta tusagassiortut maani katersertitsinerput naammassivoq. Neriuppunga pissarsiaqalaarsimassasusi. Aamma qilanaarpunga Naalakkersuisut tullii tamaani aamma saqqummiussinissaanut. Tassami pingaaruteqarpoq taamatut ujartugarsi taanna naammassissallugu. Qujanaq.